Nemugiye. Tuje kuramukanya. Ngabo tubona umengo muriko muragenda. Ako shama ngo bandi baje kubinda ko twahishije koko. Kandi we nama nkwihaniza wa mama wawe. Ako shama ngo simba muzi ibintu byumvikana. Sebako. Umva rero. Ndiko ndavuga kizira kuzura. Ndiwe mpande bigiye. Kama uje namu mutwe. Jado. Siho ndi rero ndagiye. Iye kuraba umuganga. Wowe ugiye kwa muganga kugira ngo badufashe? Niyo ngiye. Reka rero kubera natwe twe tuje ngaha tuje kuraba umugwayi. Reka tuce dutera tujana. Ako shankare se kwinginga mabuja ze kuntamwa kayoga mwe mumvangirene. Umva kandi we nama nkwihanitse. Wumva wewe. Ya mabuja na uranje kwima. Igikoha. Jako. Oya jeni tujana. Ndijana nta kibazo. Mama. Kuko twari tuje ku mutima w'ikigongo. Rero vyoba vyiza mutwemereye tukagenda tujanye kugira ngo dufatanye ico gikorwa. Kuko niyo mpamvu twari tuje ngaha. Kandi mwoba mugize neza cyane. Nimwo kitugendereye. Mba mubemeye koko ko tujana. Nimba mubiko. Just nataka ko tujana n'abana bantu bacha bakubwira. We. Ugurura ngaha twigiye. Wibyo birakora. Muze tugenda mukuru usanga batiye. Twagiye koko ntiturashika. Cyumva n'ibirenge byahiye nuko kw'Imana. Leo tugiye ku bitaro byahiye. Oya nawe natwishu. Cyo n'ibirenge numva byahiye kweri. Ese nayo nababwiye ntimunkurikire uko ndabizi ko atari hafi. Ako shama bucace narushe numva n'ibirenge byahiye nyimusubiza inyuma n'akaduga kweri canka Cyo mwese nabumvira icyo muri ko muravuga. Sindiko ndatahura neza. Jesse niyumvira yuko twoguma nkuko abantu baguma batera urwamo gusa. Kubwo rero ikintu gihari. Je ndumva ko narushe. Ariko ntegerezwa kurangiza igikorwa natanguye. Hoge tugenda utwereka aho hantu hari ivyo bitaro kandi n'uwo muganga. Hama dukora icadutwaye, hama dusubira inyuma. nkaruhuta aho mpetse. Ahubwo je warandihira imoto cyangwa imodoka. Ko tugenda. Chema mutana warakunda ko. Nimba ari ivyo rero tugende turanyaruka.
ako shamabuja aho twakiriye usigaye mu gisaka nk'igikoko twatuze ko tugiye ahantu mu nzu none tugiye mu gisaka njya guturisha intare hano nakubwiye umunwa wawe ako shamabuja ndiko nditakambira ibaze iyo mvuye oya reka mpetse kuvuga reka ntucinyabiranya ntaraheza kuvuga umviriza ndababwire mwe tubwire icyatumwe kidushikana ngaha cyangwa ukora icyatumwe kidushikana ngaha wumva wako koze neza imana iguhera nakoresha umwanya na kare umuntu avuye Abatami tubwire icyatumwe kidushikana aha bimeze gute umuntu umwe ndababwira wa muganga nababwira bambwiye yuko ngeze ngaha ca ndamuhamagara cyati ako shamabuja ibitaro biri mw'ishyamba koko uvugisha ukuri sawa raba rero umuhamagare rurangiranwa urangiranwa none rero mugenzwa n'iki twari tuje kugira tuvurire wa mwana yagumye aremba arameze nabi pe niho twagiye tuvuga reka tuze kukurondera urabona rero mwana wa karayenda urabona ko banyirukaniye muri iri shyamba rero nsigaye nibera ibyo bintu jewe sindanabishoboye uriya mwana wawe bamutanze kw'ikimazi mu kuzimu harya nubwo umubona kurya ntari harya n'abantu batanga ibintu by'ibimazi kugira ngo baze barambe namba bazorambukira ku isi ntawubizi abo rero bamutanze hariya hantu aha na jewe nuko naho ndiko ndavuga nubu nta bantu bariko baravuga nta bantu bavuga aha na jewe urabona ko kari nahora mfise uduti nahora mpabana abatunyoye bagaheza bakagira mitende none banyomoreye ino rero ubu nta gikorwa ngifise ariko rero ko wari waje urumva ivyo ndakubwiye nibyo mwana wa karayenga uri umwana w'umuryango nta kindi mvise jewe no kubwira oya mute yuko atanu ikintu na kimwe wonkorera noneho bakwirukaniye mw'iri shamba ubushobozi bwawe nabwo barabwirukanye ntiwabugenda burahari ariko urumva ntaco bwoshobora kumara kubera ibyo bintu bakoze nuko bimeze abo ni basaza bawe umenga ntabo nibuka nk'ubu mbere nobasaba yuko mwogenda
aha nk'ubu bashobora kuba bamenye iyo ndi nk'ubu bababonye aha mugomba kunkwegera ahubwo nimugende riho nimugende ariko nta n'umwe yatubonye tuzi baba bashobora kuba bababonye reka bafise nibyo barabiramwo vyinshi none ko ntibihava bituzi ntaco bibagira ariko ndabagira bigize imbere ngo duhereze ndabarenza imitwe y'amababi